Oshegbe shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. They say wahala no fit finish for abomination people head o, Yul Edochie and Judy Austin. Every day na different updates na person dey see for their hand, my people. This one wey break also, e shock me. Yes o, e shock me because I don't know why e be say these people no wan let go of this particular property. Yes, I no know, because I no know if wetin Yul Edochie ask of now come happen, where e say make e children dey stay put. Abi those children no be Yul Edochie children again? Yul Edochie don dischildren them? My people, make una come, make una come hear matter. Where I sit down my own, now I hear information as we hear for the cyber space o, say Yul Edochie don finally agree to sign the divorce paper. And with condition o, no be say e just agree say e go sign am, everybody go their separate way. E say e go sign am under condition, under wetin e want. If Queen May go do am for him, e go sign the divorce paper, make everybody go their separate way. As I come hear wetin Yul Edochie say e need before e go sign the divorce paper, na there I shock. Now say these people, I believe say they go don try. In fact, no be even believe, they go don try all their best to take kpai Queen May. E no work for them. Because if as at now, Yul Edochie is still crying over this particular thing, my people, it shows that these people are ready to do anything for that thing wey they want. Good morning, good afternoon, good evening. Depends on the time you are going to come across my video. May God bless you all for your love and support. Keep on supporting me. As you support me, God Almighty will also bless you guys. And also, don't forget to always help me share my video. Subscribe if you haven't, and follow me on my Facebook page. God bless you as you do so in Jesus' name. Amen. So, my people, my people, as I dey yarn the matter dey come, Yul Edochie come begin dey talk am dey go now say he don ready to sign the divorce paper. Only in one condition, say Queen May go allow them sell that Ajah mansion, make them share money. Now say, hey, the same Ajah mansion wey be say dem dey cry put since, the same Ajah mansion wey e be say Judy Austin and her family make them follow Yul Edochie, the same Ajah mansion wey e make Judy Austin sister talk say, Judy Austin sister don first talk am say make dem sell am, make dem share money. And Queen May don't want to do such thing. Not that Queen May don't have money to buy other houses, but Queen May don't want to let go of that house because that was the house they built together. When Queen May know Yul Edochie, Yul Edochie no get a land, e no get house. They gather minds together. They planned together and built that house, that place called mansion today. They planned together and built it. But today now, Yul Edochie is crying over that house. And at that house, his children dey stay put. Where Yul Edochie, my question here is this: where did Yul Edochie want the children to go to after they don sell the house? Okay, make the mama come go buy another house, go put them, abi wetin? These are what is making so many children these days. Like, when you treat your wife well, your children know. When you treat their mama well, your children dey know. And when you treat, as a woman, when you dey respect your husband, dey treat your husband well, your children still know. These days, no be mama, I mean, go tell pikin say your papa dey do me well, or your papa no dey do me well, or your mama dey do me well, or no, your mama no dey do me well. No, dem dey see. E get where e go reach, some people, they go marry without seeking the consent of their father, without telling their father, without even going to their father for their father to collect the bride price or their father's family. Because this kind thing wey Yul Edochie dey do now, we all saw what Yul Edochie posted recently on social media. How he was begging Judy Austin to, she has given him a two male child, that children, that she should give him a female to complete am, which means the female wey you don first get no be pikin to you again. Now na Yul Edochie dey talk say for him to send the divorce paper, Queen May need to agree make dem sell the Ajah mansion. Like, seriously? Well, my only joy here is that whether Yul Edochie sign am o, whether Yul Edochie no sign am o, when e reach time for court to do wetin dem need to do, the marriage will be dissolved. It seems, just as Queen May legal team say, it seems that Yul Edochie don't know anything about all these things on ground. Divorce no mean say you, the other party, must come sign am. Fine, without you signing it, it will take a little bit time, but at the end, the other party go take their freedom, whether the woman or the man. They will live for peace. Yul Edochie now dey give Queen May condition. Dey give her condition. Like, I no understand. Keep it coming on social media to seek validation, to draw traffic to yourself. How much are you gaining? How much are you earning from all those posts you are posting? When you take dey downgrade the woman wey e dey with you for over 20 something years, the children wey you born, wey God give you at a very young age. Yul Edochie don get pikin wey e dey university, but na now Yul Edochie say he want make e dey buy pampers. Na now Yul Edochie say he want make e dey carry feed bottle dey put for baby mouth. Na now Yul Edochie wan do sleepless night for newborn baby. That one no be curse? Is that not a curse? You that supposed to be enjoying now. Say, ah, at my early 40s, I have grown-up children. You that supposed to be enjoying. Na now you want to do sleepless night. Na now you want to raise your wife leg for ground if she get belle. Na now you want to turn your wife for bed. Say, ah, honey, I can't turn. Please turn me. Na now you want to do am. I pray this day, may we not have children that will bring shame and disgrace to us. Yul Edochie really give the family shame and disgrace. And the family come use full body to accept am. Na that one na sweet me pass for inside. Whether na sweet or whether na pain, una I wan call am, I no know. Because Yul Edochie gave his family a bad name. And they use all their body to accept that name. What a life. Do not take anybody as your role model, because you don't know the life they are living. The best person to take as your role model are your parents, your father and your mother, because these are the people you truly know in and out about them. These are the people you know how they eat, how they sleep, how they walk, whatever they do. These are the people that you know all, in fact, 100 over 100% about them. No be so-called celebrity for out there. I thank God for my life, sha. Those of una wey dey take your see one celebrity dey reign, she is my role model, is my role model. Una dey try, sha. I wish you guys the best. So, guys, I will love you to tell me your own opinion concerning this new update wey Yul Edochie bring come out now concerning the divorce matter. And see you guys on my next video. Bye bye.